Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg, los thaij me ntsis xim qab rau nej saib. Cov no yog cov kem xub na. Cov no peb hu tias kem xub, ib txhia pheej hu tias huam xub no ces pheej mus xab xoom nrog cov uas huam xub xab kaib dub no no na. Tab sis cov kem tooj no no ces feem ntau ces pheej hu tias kem xub no rau qhov nws nyob hauv tus kem pob hauv qab uas koob xub no yom. Ces kuv muaj ob hom na, xws li thwb ua li dub thiab ua li ntsuab. Kuv nab phaj nyaj yuav ib yam thiab xwb, tsuas txawv xim thiab xwb yom. Ces tus no yog ib tug ua hauj lwm hnyav, xws li yog tus pom cua, kaw cua ntawd na. Thaum koj nias los mus ces tus no ntag tus ua lwm hnyav na. Yog li ntawd no ces tus no muaj ua kaj dam, rau qhov tias hauv nruab nrab no nyiam nyiam thiab xwb. Muaj ua kaj dam, cov lub nkaag no los kuj muaj ua kaj yaig, muaj ua kaj tu, muaj kaj kub hnyiab, yuav tau ntaus roj rau thiab. Dhau ntawd no los thaum nej xub kawg hauv no los txhob tso cev uas txhob tsoo tsoo lub no na yom, thiaj li tsis puas sai. Yog leej twg lub ho dam los yog lub nkaag ua li ho yaig xoob lawm, loj xau ho tuag lawm no los muaj xa na, ib lub yog 50 txhiab na, ib lub 50 txhiab xwb. Xim ntsuab xim dub tib tug nqi na. Leej twg uas toob kas coj mus siv no nug tau. Kuv muaj ntau phob xa rau nej na. Nyiam cov twg siv siv ntau ntau hom seb cov twg ho zoo dua khov dua. Ib txhia kawg siv cov ua li ntsuab lawm, ho los siv ua li dub thiab. Leej twg uas toob kas siv ces nug tau, kuv muaj phob xa rau nej na. Cov khoom me no ces pais thav los muaj thiab na. Leej twg xab dua ua nyiaj los kuj ua, tsis xab dua los pais thav muaj tib si na. Xov tooj yog 28167721. Ua tsaug ntau.